bono abwo bare nyagitari bono babere, oyomo nere okwete. Aka agachokoro karenge karakwo gocha magoro maate aa bono mbakaroche, baria basogetie emetugo chiaria nabwo achiete agasenyenta ne chichuma echio. Ritang'ani maiga mwa ntwachete togakwana amang'ana arenge aiga mwasambete chinyomba mwatagete gosambera abana nyomba, Nyasaye akabakonya. Eria kabere mogacha mogaaka omogaka oyo okoboko ntomanyeti gose okoboko oko okoranachwe, gose nkobweana are. Bono naende mogoroba, mwachete maiga, mwaitire abana batato mwagete oyomo mogaita pi misi, na aba bande ntomanyeti ng'a nkoba bare. Egento egento onye goigwekana rumors rumors egento onye goticherwa mpaka yaikire omonto osirire batari gwancha basuboke batatebia yaikire eserekari ebwate rio. Omwana oyo egento kemokonyete oyo omosini omokogoti oyo omwana oyo, iga ase eng'encho atubire oborangeti. Aba na abanto bare gocha gosira obogima bwabo barenga? Bane, ase enyomba eyemo. Bagoiterwa enyomba ya mama omwabo na tata omwabo bakorete ki? Bare ororo. Chinsa chiarenge isano, Bono inche ngocha, nkoigwa rigena riaakirwe, omogaka oyo ere natang'anete koigwa. Inche bono ekero ngocha koigwa, ninkonyora ateneine aria, omonto oyio arinete emesa eye igoro, okomotebia ng'a tata ocha gongorera abana, ngochaka gokura ng'a igo omonto achete kare nyomba, akare goita abana ntaigweti, ngachaka gokura, riria nachaka gokura, naria amorutete ebeti, agasoka, bono tachia koirana. Togochi gocha ere igaa tokonyora abana abaitire amanyinga oka, ingochi gokuna oyomo oyo bono okwete nkonyora ng'a mwana oria taiyo aakire igoro aa amanyinga achararete, agakwa igo. Rigena riagete omorango nario batumegete, riria baagete bagatagora bagasoa nyomba. Ase abana, abana nigo baraire iga iga, barochie omotwe rogoro abana batato, oyomo okorete grade six, oyomo okorete standard eight. Noyonde nomonene. Noyonde nomonene. Ochire bwoye oiranire. Ochire bwoye oiranire. Nakachoka Na omochoko nere noro araire iga iga ase ekerogo eke, kere etabu buna moroche kebankire iga. Obwoba bwabete ase eng'encho ase barwete ororo rogoro, ase eng'encho bare korara bagacha kamanya ang'e na ase aywo bare korara. Ekero ebinto ebi biachete koba, Narenge nyomba iga iga, omwana one achiete akanywa agakora ekweri akanywa eriogo, ekero anywa eriogo, agakora amatuko abere totamanyeti gose na eriogo anywete. Agacha akarara iga iga, erio agatato tokamobogoria ng'a tiga tomoire nyagetari, torore nki rende iga agakirerete iga. Tokamoira mumbu iga aria, omosigari naro aria mumbu agacha akamoiba akamoira mumbu iga aria. Bono abana aba bande bakaminyoka gochia oo, bagantiga inche bweka nyomba aa, konya bwairire saa moja. Nkarora saa moja eye egesunte kiabwatire inche bweka tingotirimboka nkorabaganya, ng'igwe ng'a nyamache bamoira, egere maambia mboke ng'ende nyagetari, ngaikaransa ngasieka chinyomba korwa rogoro goika, ngacha ngaikaransa sitting room igaa, ngasieka ebisieri nkabeka echabe, ngaikaransa ero igaa. Gingirete iga nkonyora omwana oywo one okwete bono iga okominyoka mummy, ngoteba eh, igora, nkamotebia eta egesieri kia moino aa, ng'igore. Nkoigorere, agaeta egesieri kia moino nkaigora, nkamwokeria esimi etochi eye esimi, ogontebia mami oguta ominto na eriogo bateba anywete, nkomorokia bakare, bantoma chianga. Nkamoa etochi eywo nkamotebia minyoka bono rogoro mwaye, na ekebunguo ekoigore, orusie chianga oiche totirimboke bono tindi kobera aa. Riria nteneine ngatenena gesieri igaa, bono egesunte nkiarenge, monto ore aria bono tarochi ege emorango buna omwamete, omwana ande ogoro akare. Nteneine iga, nkamanya korora omonto ogosiongoroka naria okonya gosiomeria iga. Ekero asiomeria, nkabwata ngakira, nkomanya konyora naende omwana okominyoka korwa rogoro ng'a mami omonto naro ondutire rigena. Bono ngochi gosang'ana na amang'ana aria nkoboria okoruta rigena rende, gose igo okora ng'a omonto oyo naro oteneine moino iga iga, igo mbabere bakare, igo rende nki batagete gekogera omonto osiomeiri moino agosiomeria oiranie omotwe ogo. Atagonsaba kende egiya atagete, imoe egekogera bakoneire omwana one onyure eriogo, oirwe nyagetari naende ngosiomeria bare. Nki rende gwatagete aye omosacha oria otare gocha ontebie nkoe, ngakwana kwana igo na obororo aro inche ngakora ki, omwana agantebia mami togende aye, nabo oranyore na echianga a bakaganyete. Ngasieka enyomba eye, nkaenda rogoro ngacheki nkanyora omwana nabungete, togatirimboka. Tokoirana chinsa inye, chinyomba echi chibekire omorero, chinyomba echi kai korwa chibedroom ime mwane ime aria ebedroom ime kende ngetigareti, mwa omwana oywo ebedroom ime kende ngetigareti, togatiga igo intwe naende korwa erio bono togachia togatiga, togakwanera naria getare, ko binto ebi bia nyomba mbiakwanetwe. Bagakwanera na ase bioboremo ebi bare konya koumana nsa nsa, bikaera igo. Yamanyire goikera naende moiso onde iga ewiki eria bono. Abanto bachire rogoro gotagora naende saa tatu, mwa omwana oywo basamberete ebinto. Bono omwana oyo baitetwe aba baitetwe inche koni bare korara, bachakire gokura narure rogoro saa mbiri, saa tatu aba bagokura, tata omonto oyo omonto oyo gotagora moguta tata minyoka, togochi kominyoka tokanyora obutoire ekebu echabi. Bo saa tatu, togakura na abana isiko aa togakura na abana isiko aa, chikaba saa saba. Tokabwata tokarara ng'a yaya, gitwagakura na embura yonsi yatoitire, tiga torare gaki, abanto mambia nabo bagocha bamanye nki kiarenge, tokarara. Yaya oywo taramoaka, tokarara, riria twararire, chiabeire saa nane, manye koigwa isiko, omomura ekonete akorangeria ng'a nyamoita, nyamoita erieta riane, nyamoita, nyamoita, akorangeria bono buna omong'ina. Chinyomba nchiayia, ebinto mbiayia, lakini ntomaete buna biayiete, lakini otarochi buuya, amatuko aire na amake sana, egento ansomerete. Erio agete mogusu bono nari mogusu asogete erio akondangeria, akam omogaka oyo bono, nari erio bono amoumerete amosianyete oikaransete na ebisonsogori inse abwo moino. Omogaka oyo bono oakire oyo nyomba Omogaka obo. eh. Akabwata akamosianya iga rende ore na esirasi bono, ngonya korangeria are, akamoruta esirasi. Ekero amorute esirasi oria akarora ng'a ndoche otigaire bosa, noo aruete abwo akamoa keeee ekwerende abwate enyundo ya omogongo namwagete. Riria agochi goonchoka akominyoka ng'a wui wui agoonchoka egesieri ekio bogeka, akamoaka enyi echuma ende ya okoboko igaa. Bono korwa abwo, omogaka oywo nachiete akarika, nkorwariwa are tarabwena, naende rende togokira naende marogoba, nari rende naende naende bachete. Chintunda echi igo bachire chionsi. Onya komwaka omorero namanyete ning'o? Agoteba namoroche, naigete ang'e namoroche, eh. Aya, naki basoete nyomba, ere esango ng'aki esango ebiarenge ng'aki abegete bagakanya. Chinsa isano chiarenge. Intwe tochake toese bono omogano oywo ng'aki arenge, eywo bono igoro. Igoro intwe bono mbuya twarenge rende. Bokaira marogoba, intwe tokarosia endagera na abana, tokareta iga iga rende buna nabang'anyeti intwe tokoreta twariera iga iga. Tokaragera, togaikaransa mpaka saa tatu, tokarara abana bagasaba, toka agateba mami genda aye orare bono chiakaba saa tatu, genda orare, tokarara. Chigoika saa tano, toigwe omorango oyo oakirwe, saa tano eye kumbe riria omorango oyo oagetwe, ere agasete rioka gochia ase abana goaka abana. Omogaka oria chinsa agocha koboka korwa aria na okoboko buna aakire, akoigora agosiomeria buna abwo basiomereti igo okonyora ateneine emesa eye igoro aa, agosi bono akonya komoreka gochia aria are ng'a mbakwe. Kumbe erio oitire abana abakwete oyomo okure, abande bare amanyinga oka. Nari ngosiaroka korwa abwo ngocha koigwa akomotebia ng'a tata ocha kong'itera abana nyomba, bono inche ngochi gosiaroka korwa ime aria nari ngokura ng'a wuii wuii igo omonto achete kare nyomba, akare goita abana, ngochi gocha ngochi gokuna abana abana bare amanyinga oka, oria onde ngochi komokuna nkonyora okure. Nabo akwete igo buna akwete Abana igo. barenge barere ekero babo. Abana bane, omochokoro, na abwo bande batato. Ee chinyaroka chioka. Amarieta inche na Agustino, naende inde omogaka bwa echiro, emenwa chiduka. Nkorengi ng'a naigwete abanto bakona gokura, lakini na abamura aba baito be chipikipiki abana baito, nkagenda gochia epaa, omwana nare bare korwana na omwana onde oo. Bono, kumbe abanto aba igo bachete mapema, ntware komanya namakweri nare iga iga abanto mbakwete ang'e bane, ekenyoro giaito aa. Bono ekero bakona gokura naende rero abana aba bacha bakaba abana aba abamura, igo bagokura rioka ki banyure amarwa bagokura paara abwo wuuwi wuuwi, kwabuga kwaigwa bakura gochia epaara ya igoro, bakura gochia eye. Bono tokomanyereria. Inche bono ase ngocha komanyera ng'a omonto nkorwa agokura. Natemete goaka chisimi, kiagera nasogete, riria nasogete, omwana oria ore gokura baria barenge abarebi aria ba barwanire, iga achete agacha na epikipiki akaenda gochia. Bono inche nkabuga nere okona gokura, ekero nachete koigwa omosubati agokura, naende nachete gosoka ntegerere, egekogera nabo mbwate ebiasara abwo chiduka, ntegerere nyigwe ng'a ing'o oyo na omosubati ogokura. Bono ekero naigwa na omosubati ogokura, ngatema goaka chisimi gocha ase abanto baminto aa chindugu igaa, nkanyora abarimeti, omosubati oyomo nere nachete konyora esimi yaye, nere otarenge aa orenge birongo, amatanga, agontebia inche tinchoka aa, inche nkare amatanga. Baria narigeti ritang'ani, oyomo ngacha konyora esimi yandeteire emessage, egontebia ng'a yaigoirwe. Ngochia komoakera ogontebia ng'a gose nooo ombande, ombande amang'ana abeire, nabo tokominyoka gochia. Nkairana, ntarairana nyomba, egari nere yarenge chiduka abwo ekaa, ekaa eye, okorora ng'a ande ake, inche ngakaga ng'a na amarwa akonywa, erio chiabeire saa sita, inche nkaboga na amarwa akonywa. Ekero nanyemoregete nkanyora ng'a na omontereba bweka, oroche korwa ekioo kia motwe na omoreka iga egari, nanyebwatete mpaka chi enumber plate, nkanyemoreka iga, nkarora na omontereba bweka akaigora iga, naende akairana ime. Bono inche nkamanya na abanto bakonywa amarwa, kumbe ekero nachete koboria nkanyora omonyene oria ebaa, buna chinsakanyo chiaerire, iga achiete akagora energy, egari eywo yachete iga egaonchokera iga abwo, estage, ekagenda gochia aria egapaki oo. Bono, oria omonyene amarwa bwa ebaa, akamoboria ng'aki energy eye nero ngocha goteberera chinsa chiaerete kare, togosoka na energy onywere nonye ngochisika abwo? Oria akamoseria akagenda egari ime, naende nachete komomoreka. Na harakati eria nachiete ekero bono natebiwu ng'a amang'ana nigo are, nkairana nyomba ng'imokie na inche chisilaha, iminyoke gotira, nkaigwa kinde nyomba ngenderete go prepare gosoka, nkaigwa ehoni ekobuga naende egari eywo ebwate chihoni chire double. Ekabugia chihoni iga, egatirimboka gochia enchera ya Nyamache. Togocha bono ekero togocha gocha ntinchieti goika aa, tokaumerana barusiri, abana aba iga iga, babairire ntobwate chiclinic abwo, babairire ororo. Ngochi komoreka oyomo nkonyora omaene na omwana nabo bamoaka omotwe, okorora ng'a osokeiri gose na obongo bwasokerete aa, okorora na echuma bamoagete, egento ekerito. Eh, bono tokarangeria omosubati onde ore aria, obwate egari, tokabeka abana baria, abasikari mbare iga iga, tokabatebia bakaenda naba nabwo, bono intwe ntwagenda togatigara aa. Tokana koboria gochia aria ng'a ing'aki, baria bagoconfirm abanyagitari bagatotebia ng'a oyo ere buna mwarora ng'a nasirete omwana mwarenta iga oyomo okorire ki? Bogima bwaye mboiyo. Na oyo onde oyomo, ere mbagendererete komoshughulikera, na oria onde, oyobaagete mono, bakamobeka bakamoira town, iga ere ntown akare, na oyo otigarete nyamache, mbono mambia agenda, achie gokorerwa scanning etown. Bono, inche egento ndatebe iga iga nonye na abagambi bachire aiga kere gese, naro toganyete ng'a ng'aki eserekari egotokonya, esente eye yaito, yabeire bobe. Egekogera nonye na epatroli, na ogo abana, abana baito, aba be chipigipigi na abande bakorwa risabu, bacha oo mbabwati nonye mbiasara nonye mpigipigi mbabwati, nabo bakona gokura omonto naitwe, otamanyereri ng'a na amang'ana amabe abeire, gose naki ere. Nare gosaba, abagambi baito baiche tokore nabarabwo, toba tobwate esiko nabo aba DCIO na DC oito, na county commander, egere tonyore oborendi boisaine. Ngaki ende njabete, intwe twachete gochitorea, tokabeka na eme emekorogoto paara abwo, twarenda, ekagera togacha komenya buya. Naende bono okora ng'a yairanire engaki eria enkoro. Aywo naro naroche, ntoramanya, ntoenderete buna gokora uchunguzi, Tomanye ng'a ekiini ninki, intwe twarangeretigwe gocha aiga tokagamba aye omong'ina oyo aerese korwa ritang'ani, tomanye ng'a inki gekobunwa. Lakini nkona kobwatia tore, tomanye oroche nonye na ekero enyomba egosambwa ng'a ne ase ako abanto bakorara agwo kagosambwa, na rogoro aria nase abanto bakorara agwo kagosambwa, nyomba tesambiri korwa isiko, bono ebi bionsi, ntotakeire ng'a abanyene aba baikaranse, egere tomanye ng'a ring'ana eri nyomba rire. Isiko rikorwa, ng'ai rikorwa? Ayio naro nabwate. Ase amarieta buna nabatebia, inche na Agostino gose masikani erieta rinde, ngochia goteba gaki ase obweng'e omochie oyo bw'endugu yane mbande, mogusu. Ritang'ani maiga mwa ntwachete togakwana amang'ana arenge aiga mwasambete chinyomba mwatagete gosambera abana nyomba, Nyasae akabakonya. Eria kabere mogacha mogaaka omogaka oyo okoboko ntomaeti gose okoboko oko okoranachwe, gose nkobweana are. Bono naende mogoroba. Mwachete ime aiga, mwaitire abana batato mwagete oyomo mogaita pi misi, na aba bande ntomanyeti ng'a nkoba bare, nki mogatagete gaki nonye ngento kere oo, motakorika agasakara inchera abwo tokanyore, tonyore nonye ensira ere ororo onye mang'ana are ororo, egere totatue. Gaki ase ogwancha kwaino, onde okaroche mang'ana akabwate atige gocha atige abana buna bono abana abake nki bakora. Omwana oyomo moroche iga akorete six, oyonde akorete eight, oyonde ne enyaroka enene. Bono nomochokoro narenge oo, abanto aba bonsi oroche, gaki motagwancha motige, mototebie kere. Ase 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 kende gionsi pi igoro ya nkaa, nimanyete ng'a nonya mboremo, barobwo mbori kobunwa bobe nkare omogaka atwaterete, naende kera omonto agaisaneka igo buna twa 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 twateretwe. Igo ase amang'ana aya ensemo oyo okabwate kegocha kende oyore korwa korwa ensemo nabo anche atugute nonye na erirube nchera tomanye nabo edeni eywo ekorigigwa eakanwe. Abamura barenge more? Abamura tore sita minto. Mwensi moigwanaine? Twensi igo toigwanaine, ande taiyo bokong'u ase taiyo bore. Ase amarieta ane ngokwesa ense ya Gesare, omwaka nsiminye okimwa, aba na abachoko abana bane na abachokoro bane, gaki ekenyoro eke giasare keria onchaga, omwana one omogusii tabwati mang'ana na monto, tanya korama monto onde bwensi gaki. Igo tokumeti gose kiabere ekenyoro eke kire onchaga seito gaki, abana bane ere naria egento riaikire ria gatato, enyomba chigasambwa chikayia. Ayio akaera omwana omogusu oetetwe nyagetari akare bono na goaka buna okoboko. Bono gaki ekenyoro gaki motagwancha amang'ana gaki aerere gaki naende oyo otienire omonto kabwate gaki torigie tomoakane gaki, kiagera ntori kobuna kende gionsi, intwe twanchane na omochie omogima aba na abana bane. Inche ng'ina moke omogusu, inche omosubati okebe mama omwabo omogusu iga asete, gaki etokumete tosaberani gaki, aya tabasa gotonyora kabere gaki, togikeri, oyo okoreta naende amanyore. Amarieta ane nkorokwa Elizabeth Moraa, seito noo iga iga. Nonye nyiboreire aa, omwana oyo na oyominto, onyorire obokong'u obo. Gaki gento eke ntwanya gokerora gesa twakina. Bono etokumeti naki, inki eke kiabete abana bagocha kong'entwa nyomba eh, abana aba iga mbanya kogosera monto, mosubati oyo kama ati tanya kogosera monto. Bono intwe etokumeti naki, ng'ai obobe obo bwaruete, abana bagocha gocherwa nyomba bagocha kong'entwa. Ase amareta nongaki matara, oyo onyarete koba okonyora obokong'u chiraundi echi chionsi na eango yane, egento eke kiaba kegotosinya engaki entambe, lakini rende ekere nkoirana back, fununu nero toigwete ekonya goeta yaani buna buna eriogi rikonya kogusa, nare goteba iga ase inche, nyomba efamiri, yare gwancha esubuke totebe iga ekere, onye bokong'u bonde bore ande, torore ng'aki tokobosa orobwero, ayio naro amagani ane. Kende nkebasa kogenderera amagoso tabasa onye kogenderera gakoba oroche abeire ng'a nake nake nake, mpaka yaikire ng'a bono yaikire ng'a omonto osirire. Egento egento onye koigwekana rumours rumours egenderete onye goticherwa mpaka yaikire omonto osirire batari gwancha basuboke, batatebia yaikire, eserekari ebwate rio, ayio naro arenge amagani ane. Ee naboigo, Eeh ekio naro arenge amagani ane. nabo etake. Yancha esuboke totebe ng'aki, gose mwana one nagaete na mwana onde. Ekero egento eke nkeigwe toigane ng'aki abana mbadibaine, abana mbadibaine na abana bande, mbare gwancha barabwo buna efamiri esuboke tomanye korora nonye tokobwatire egento eke. Gati ya abana buna omweno ere, ng'a abana mbakagose na abana bande, ende ekagwa echanso ndiye nareta esida yote. Inche nabo ndoche ng'a eyio eki nakio ekerenga kiarenge etarget gocha ase omochie oyo. Inche ase amarieta ngoroku Nyakundi Nicholas, oyo omwana oyo orarire na ecousin yane. Natagete goteba iga, egento eke kiabeire tari rimo, tari kabere, tari gatato. Juzi omwana oyo iga anywa esumu iga iga, chinyomba chikayia bedroom chioka ibere, egatebekana ng'a nerorekaine ng'a tishio iko, nkonya gotishia erubare, omonto nkonya goti yaani ogokoiranerana na omonto komoroche korwa ase orobago. Omwana akarutwa rigena, omwana oyo orarire, nere orutetwe rigena akaminyoka agatebia mama omwabo ng'a omonto orutire rigena. Rero iga omwana oyo orarire, oitirwe. Obe ochire riraba, inche nare goteba iga buna nyakundi, omwana oyo orarire nkasini yane, kama egento kere ororo kebisegete, keria omonto atatageti goteba ekeene, iyo ukweli isemekane saii onye kore ororo komaete ekeene ototebi saii, egento eke abanto tomanyereri ng'aki inki, abanto bagosireria amagima abo, bare gocha gosira abana aba mbarenge, omwana oyo egento kemokonyete oyo omosini omokogoti oyo omwana oyo, iga ase eng'encho atubire oborangeti. Aba nabanto bare gocha gosira obogima bwabo barenga? Bane. Ase enyomba eyemo, bagoiterwa enyomba ya mama omwabo na tata omwabo bakorete ki? Bare ororo. Egento eke inwe moroche ng'a negento gi'ekeene kiarenge? Mogokana egento eke motebe ng'a tiga oboene botebekane? Nki mogokirera mogokura egento eki gegetebekane ekemanyererio nki kere? Amarieta onye na Adrian Murang'a Okemwa, noo tore abagaaka korwa emenwa iga aria Onchaga ekenyoro, tochandegete igaa tore omogaka Samuel Mbande mogusu Okemwa. Oyio ore momura one bw'endugu yane enene. Omwana oyo ocheirwe nyomba mara ang'e gatato, bacha bagasamba enyomba chibedrings, bagasamba emeito, enyomba egataka koiyia chinyomba isato. Lakini rende monto ta hakuna mtu aliungua hapo, hakuna mtu alinusurika eti kuungua, walichoma hiyo vyombo ikatokea mambo ikaisha. For a short time, tena abanto abwo bakairana gocha oo, naende bachire baakire omogaka oywo okoboko bamoumisete mbaya sana, okoboko bono nyagetari omogaka oywo admitted. Igo bachete bono botuko botuko rero, bacha bamanya gofamia abana baito enyaroka eyemo, oyonde iga are na amachera amabe sana are nyagetari aongei, aakire omotwe aakiu bobe sana aumiete omotwe, mpaka bono tarakwana. Abana batato baakire, lakini bare nyagetari oyomo nakwete, sindio? Noo tore abagaka buna amasikani noo are igaa omogaka bwa ekenyoro aye mani Emenu market, omenyire aa, twachire kogigeria amang'ana ase security goesia Emenu market, epolice post ere Emenu market, ntotageti konyerora pi, amache aakirwe iga agwo tokominyoka na ebichana botuko na mogaso, Bagoaka amache bakabwakia, ng'ai bakorusia chibesa echi? Batoibeire amatoke, ebituma babunire emechie iga agoeta yaani mpaka abasikari bamaete egento ekio. Twaminyokani na abaisi mpaka twarorire ng'a mbororoki obo. Bagocha gotoitera abanto igaa bono iga abana abasinini chinyaroka naende bagoita nyomba. Bono eke na egento totagete kogikeria ng'a ntotageti polisi post emenu market bono iga ere emenu pass. Unless and otherwise tonyore egento gekorwa ng'a community policing echaye gokora goterroisia abaisia aba. Naende totagete konaria abanto, buna bono mbare bachire aa komanya igoro ya abanto abwo bare botuko gokora uhalifu, abagaka bachire aa na omo na abang'ina gete, batagete komanya lakini abwo na na abaisa abana abwo barenge. Twataka kobabwata lakini batamire, chinguru chiabairire. Twataka kobanaria basiu, gose tobatiringe tobasambe, lakini batamire, chinguru chiabaire. Nyasaye abakonye. Ototagete eserekari etokonye, inye tokoigwa egento eke akeigwe. Intwe twakana korwa masinani y'Emenu Market, Rionchaga Village, Nyamache Sub-County, Kisii County, Bobasi Constituency. Twakora emeeting na DC ocha omogeni iga iga, togakora emeeting buna achete, tokamweresa amang'ana amache, tokamweresa amang'ana ng'a ng'aki eriogi rikoba, nonya ne patrol etakeire gokorwa. Bono, korwa erio agateba ng'a ni leo ama kesho. Korwa erio, omaene natoete nonya ne chinamba chirachio, inche ntana komoakera. Lakini bono okwoga korakwo nabo kore chibaya echi iga, abanto ba bakore omonto nabo akogenda aburudike buya, lakini mpaka abana, ebi obochie mbokare bokorokwa bwa ebichaina, abana babeire abana abasinini standard two, three, bakoiba chibesa bagenda oo goaka egechaina ekio. Bono ayio onsi ntwatebetie bwana DC, atokonye, onye ekonyarekana atokonye. Ngocha ensemo ya abasikari, igo tobwate abasikari emenwa, abasikari batato boka, basikari bande mbakoreti ki? Mbaiyo. Nabo bagoika aiga, banyora buna tomenyete gose nintwe tokare abasembe, bagenderera gokora ebinto, bagotara na abaisia aba iga, bako bagoterrorise abanto. Chitaya chionsi chiarusigwe aiga, ebisunte biabeire. Omogaka onde nkorera are iga aiga ng'a omwana oye ngocha arenge botuko iga aurwe ebinto. Abamura ba abagaka barerire iga aiga, omonto akoirerwa ake iga agasunte, ourwa, oporwa. Bono togateba ng'aki, onye ndiri yanyarekana, batare gotokorera tonyore buna bono tokonyora Kenneth Onkwani korwa aria. Keumbu korwa Nyabisaba aa tokoigwa baomuka maate barabwo ng'a community policing eria ere egasi batagotoa community policing etokonye egasi egekogera nabo tokorigia naintwe abanto baito toungane egere tonyare gokora usalama eye iga gose neirane. Mbuya mono aywo naro nare gotebi county commander koranche tokonye ntobwate ospidi oito nare Nyamache, osiasi noo are Nyamache. Bono egento eke ng'o nogokwana tore rioka rioka rioka, mono buna inche masikani nakwanire, nakwanire, natebire abana na abaito, lakini ngotogosera bare, batogoseire, mpaka natebire ng'aki, onye yabeire iga, bono aiga ngarisa tore, egekogera bono monto ng'a omonto tobwa totomwa omonto omwana gochia chiduka aiga bo chi agasunte gekabwatire. Achie koinywa na echumbi. Nabo okorora ng'a ntobwate obokong'u iga iga, ekerero giaito onye ndiri bancha, county commander pamoja na county commissioner, kimoranche tokonye torigererie Nyamache sub county as a whole, morore ng'a ing'aki security eye iga, bono maiga abana aba iga baito baitetwe botuko iga iga, ntomaeti aba bande ng'a ng'aki bakoba, oyomo ere aitetwe botuko nakwete pi. Bono nabo tore ebirero iga iga, nkagete ng'a egento eke kimeshangasha kila mmoja, naro ayio ngoteba ng'a security tiga tokonywe, mbuya mono.